Ih hnoi yie mbuo mingh gaeqv ndie. Gaeqv wuov deix yangh niuh gong bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, wuov tengx meih mbuo zorc gorqv-porv mun wuov. Ndau ziangh zuqc ndau maaih camv nyei. A'hneiv mbuo zinh dorng geh zengv cie mingh nyei, nzunc baav gorngv daaih ninh nziaaux hlo daaih meih mbuo muangx mv nangc zien bei orqc. Liuz meih mbuo yietc zungv mienh muoz guangc ziangh hoc mangc norm video nor yietc kaaix zoux hnyouv ndaauv deix oc. Naaiv hnangv yie mbuo zinh dorng mingh. Dongh mv diuh ndie naaiv yangh zengv domh jauv mingh hnangv, ninh zungv kuinx mingh nyei. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih jangx zuqc ndau guaaic maaih camv nyei. Beiv duqv ih zanc ninh maaih mv maaih aqv. Yie mbuo i dauh faaux ndau. Ndamv bung. Naaiv orqc. Naaiv ni mienh muoz, mbuo daaih gaeqv deix oc. Naaiv meih ziux, meih bieqc mangc deix dien. Nyei hnoi yie mbuo gaeqv gau mv gaengh gaux. Zoux nqaai daaih mv duqv mbu'ziex naaiv, ih hnoi yie mbuo aengx daaih gaeqv deix deix naaiv. Naaiv meih mbuo zungv mienh muoz meih mbuo mangc. Naaiv ni, yie mbuo gaeqv deix naaiv lorqc. Deix se mbuo tengx mbuo zorc mbuo nyei gorqv-porv mun. Ndau jangx zuqc ndau maaih camv diuh nyei. Ndau yie mingh mangc gaax ndau oc. Ziex deix ndau gaax baac maaih nyei. Naaiv diuc jauv a'cangv yie mbuo daaih wuov, yie mbuo yiem huaav biauv gan zengv naaiv daaih. Naaiv hungh jaa zungv tengx yie mbuo zoux zengv gauh huing gormx nzengc laangz aqv. Naaiv ndongc maaih zengv biauv ni. Naaiv norm camera naaiv yie zoom maiv banx, zoom maiv duqv daaih mbuo mangc mv zien beiv ndongc wuov. Liuz ndau naaiv maaih ndiangx hlo nyei. Mv deix se oc, biouv-zuei oc. Biouv-zuei ndiangx mbuo. Ndau ndie yietc zungv yiem ndau. Maaih camv nyei. Maaih camv deix nyei. Oi, hnangv laengh zoux nyei naaiv. Biv meih nanv za'zuqc hnangv nor deix nor. Naaiv bun ninh gaeqv. Yie ziux daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic mbuo mangc. Mbuo cingx daaih duqv hiuv duqv orqc. Yie mbuo mingh naaiv, meih mbuo mangc giemh naaiv. Giemh se hnangv nor deix. Naaiv yiem zengv ndau wuov jauv-hlan daaih mbuo oix zuqc zoux nziang deix, mv zeiz nor bieqc taux wuov huaav, wuov faaux hlang deix nor mangc mv buatc haaix lauh aqv. Giemh ndiangx hlo. Nor wuov, mbuo mienh muoz mbuo mangc huaav buov dorngx wuov yietc kaaix domh ndiangx. Ndau maaih nyei naaiv. Faaux deix ndau. Lorz ndau buov dorngx. Janx zuqc ndau maaih camv nyei. Janx zuqc yie yiem ndau gaeqv duqv, gaeqv duqv camv haic nyei. Mbuo gaeqv deix liouh zengv ninh nyei guaan. Mbuo liouh zengv ninh nyei guaan liouh deix, da'nyeic hnyangx ninh cuotv. Mbuo mv liouh nor, mbuo diemx ninh guaan, mbuo zungv gaeqv nzengc nor, ninh ziangh caux daic mi'aqv. Ndau maaih camv nyei guanh, mangc daaih zungv maaih mienh ninh mbuo, maaih mienh ninh mbuo daaih gaeqv, maaih mienh gaeqv camv nyei. Dongh hnangv yie kungx gaeqv deix dien liuz hnangv. Ndau naaiv ndau maaih ziex zungh ni. Naaiv lorqc, dongh diuh naaiv, meih mbuo mienh muoz-doic meih mbuo haaix dauh buatc nyei nor meih mbuo zuqc gaeqv daaih nzuonx daaih, gaeqv nzuonx dorh nzuonx daaih zoux daaih oc, puix nqaai daaih longc. Mv diuh naaiv hnangv haaix dauh puix duqv zuqc nyei nor, meih mbuo kungx nongc mv diuh ga'ganh hnangv. Nongc duqv horpc nor nongc mv diuh ga'ganh hnangv. Mv zeiz nor, nongc maiv horpc meih mbuo aengx zorpc zengv yietc diuh, zorpc zengv da'nyeic diuh, nongc zungv yaauc nyei. Mv diuh aac. O, ndau maaih norm lauz nor mbuo mv zoux zuqc oc. Maaih aqv. Maaih biei norm, maaih biei norm norqc gaux nor, norqc jaux nor. Bieqc naaiv ndau mv diuh mv nongc aqv. Liouh zengv bun norqc yiem aqv. Mbuo mingh baeqc dorngx gaeqv liouh zengv ndau norm norqc lauz aqv. Wuov diuh gorqv-porqv ndie naaiv gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo maaih nyei nor meih mbuo ga'ganh gaeqv, gaeqv daaih longc. Maiv maaih nor meih mbuo heuc yie oc. Maiv maaih nor meih mbuo tov bie. Yie zungv lorz ziangx, yie zungv lorz ziangx daaih bun haaix dauh qiemx zuqc nor, yie zungv lorz duqv bun nyei. Mv deix i ziex hnoi lungh ba'laqc hlorngx daaih, lungh ba'laqc yuoqv daaih wuov, zungv haiz gaang zungv nqaai nzengc, haiz buov haa nzengc. Ndau maaih nyei. O, duqv camv nyei oc. O, duqv camv nyei naaiv. Wuov yie daaih tengx zengv deix baav hnangv lorqc. Mbuo, mv buov naaiv mbuo zungv gaeqv siepv hnangv. Daaih tengx zengv deix baav gorngv waac mbienx doic. Aengx ziux daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz mbuo caux yie mbuo mangc nor, mangc yie mbuo naaiv gemh dauh. Maaih fai maiv? Faaux daaih ndortv jiex maengx, ndortv jiex maengx bun. Ndau mbuo Nyaanh zengv ndaangc nda'haav oc. Nzuqc ndau maaih camv haic nyei maah. Ih zanc mv buatc maaih oc. Nunc nyei, nunc zaangh nyei. Faaux, faaux deix ndau. Ndau wuov ni, ndau wuov. Zeiz nyei, zeiz nyei. Ov, gunv gaeqv nzengc deix. Yie ziex ndau mangc gaax maaih maiv. Naaiv yie mbuo dorh nzieqc zung nzuqc hnangv. Mv deix ndie naaiv se hmei. Naaiv, mv deix lorqc, deix se ndie lorqc. Wuov hmei gox gox deix mv gaeqv oc. Naaiv oc, meih zorqv nzuqc daaih yietc hngaqv deix mv deix i diuh gaax. Naaiv yie nanv daaih naaiv. Ih, mangc duqv ga'nziu guaav. Gatv mbuo. Naaiv diuh hlauv. Naaiv yie binc nanv zingh nor camera nzuqc baav ninh dongz deix bei. Mbuo mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Naaiv, deix ndiangx hlo gorx. Yietc dauh mienh kamv gormx aqv, zuqc maaih i dauh. Deix se domh giemh nyei naaiv lorqc. Mv ndau mienh muoz, mv laangz mienh muoz ninh mbuo zungv wuov zaangv duqv giemh dauh yaauc nyei. Dorh nzuonx mingh daaih ganh maah. Ndiangx-dorn nor se maaih deix baav ndiangx-dorn. Domh ndiangx naaiv zungv buatc hlo nyei, mv diuh naaiv ninh daic mi'aqv. Ndiangx-nqaai. Naaiv zungv maaih camv diuh nyei. Ih hnoi lorz daaih zungv gaux aqv. Gaux duqv mbuo mienh muoz nongc aqv. Naaiv gorngv taux haaix dauh mienh muoz hnangv a'ciangv ndaaic yie gorngv nor oc, meih mbuo lorz, meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor, meih mbuo ganh lorz nzuonx daaih nongc. Mv maaih nor meih mbuo heuc yie, meih mbuo heuc yie, yie zuiz bun meih mbuo nongc. Haaix dauh nyei gorqv-porqv mun. Mv baac mangc duqv camv nyei orqc. An ziex dauh zoux. Mienh ziex dauh mangc gaax maaih. Nzengc aqv, mv bei. Mv nangc buatc maaih nyei aqv. Zungv getv duqv camv deix aqv. Duqv. Nzunc nyei dangh aengx ziex ndau haav lorz. Meih dorh duqv nzengc aqv. Daaih i dorn deix. Naaiv maaih biauv lengc gaax. Nor se liuh nyei. Yie mbuo zoux daaih yiem naaiv uix jai uix dungz hnangv. A'ciangv. A'ciangv deix nyei. Yiem haav fai? Lungh yuoqv haic oc. Ndau maaih camv haic naaiv. Yie maaih nzuqc, yie longc buoz hnangv. Meih nziex taux ndaauv nyei. Duqv camv deix nzengc. Zuqc ndau maaih camv daic maah. Gorngv ih zanc naaiv zuqc gorngv mienh gaeqv nzengc aqv, mv bei aqv. Mv nangc buatc naaiv. ndau naaiv ndau hoic maaih nyei. Gunv cuotv dangh. An zengv ndau daaih orqc. Ni, o, laangh deix dieh buix loh. Yie ndau faaux aqv. Ndau naaiv caux yie buatc ndau, guon yaac ndau faaux daaih. Zanc longx oc. Naaiv meih gunv hnangv zengv ndie loh. Mv mbiorqc maah. Nzueic gauh maah. Orqc. Diuh se zingv zingx se gorqv porqv ndie lorqc. O, meih ganh zoux bamv orqc. Maaih camv dauh mienh muoz ninh mbuo buatc yie ziux dongh naaiv buoqv ndie-miev cuotv wuov YouTube daaih, ninh mbuo yaac gorngv, Ov, meih naaic ziux daaih hnangv nor deix naaic mienh hiuv duqv nzengc meih nyei ndie loh nor. Yaac gorngv, yaac oix gorngv naaic ninh mbuo nzauh heix ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv. Nzauh heix mbuo mangc liuz mbuo zungv horpc mv hiuv duqv hnangv nor. Yietc binc maaih mienh hiuv duqv camv, yietc binc yaac mbuo haaix zanc mbuo fungc nor, mbuo nyei buonv-sin fungc nor mbuo qiemx zuqc mbuo yaac hiuv duqv longc haaix diuh ndie. Ninh gorngv mbuo ganh gaeqv ndie daaih zorc mv longx ganh nor guonv zungv dauh baav hnangv lorqc. Za'gengh ndau za'gengh maaih camv nyei ni. Maaih diuh ni, kungx div zengv gaeqv hnangv. Zanc zuqc dongh hnangv mingh lorz gorx, hnangv nor lorz mv buatc mv maaih. Yaac nongx oc. Hnangv faaux hnangv nyungc zorng nor naaic, mbaengx zorng nor naaic. Daaih nyei mbuo, yaac baav zingh zaux aqv, cuotv nziaamv nyei. Laaic mbuo zoux. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv ndie duqv deix caux ndau deix wuov. Zungv nongc mv deix ziouc zungv gaux bei. An se naaiv, deix dorh nzuonx mingh se mbuo nzaaux daaih mbuo aengx nzapv daaih zoux nqaai. Haaix dauh mienh muoz ndau wuov meih mbuo, meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor, meih mbuo ganh mingh gaeqv daaih dorh nzuonx daaih zoux ndie oc. Aengx gorngv taux haaix dauh mv maaih nor, yie mbuo maaih nyei. Daaih maaih nor meih mbuo ndau wuov aengx heuc yie, yie zuiz bun meih mbuo nongc oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz guangc zengv ndau wuov ziangh hoc mangc norm video caux yie mbuo daaih naaiv, yie mbuo gaeqv ndie naaiv, yie ziux dien hnangv. Haaix dauh mienh muoz buatc nor meih mbuo siev zengv like aengx duqv la'kuqv aengx share norm video bun caux mienh muoz deix mangc oc. Aengx maiv gaengh zatv norm nzangc siqv nor se wuov tengx yie zatv zengv. Hoc daaih yie ziux haaix norm video nor bun yietc zungv mienh muoz.